Maitei, che ne pehẽngue Walter Osmar amog̃uahẽ nde apysápe marandu py'amongetarã. Nepytyvõramo ko tembiapóna rembohasami ambuépe ha reipotavéramo kóva rehegua katu rehaimi WhatsApp-pe 0976 46 17 41-pe. Ko Biblia tuichakue jave ningo jatopa hetaiterei ñe'ẽme'ẽ promesa ñandéve g̃uarã. Tupã Ñandejára péicha ñanemokyre'ỹva jaha hag̃ua tenonde gotyo, avei ñamombareteve hag̃ua ñande jerovia hese. Héẽ, ñañemomba'e va'erã peteĩ teĩ ko'ã ñe'ẽme'ẽ rehe, ikatu hag̃uáicha imbarete ñande joaju Tupã Ñandejára ndie. Héẽ, ñañembojave hag̃ua hese. Jahesa'ỹjóramo ko Ñandejára Ñe'ẽ Bíbliape oĩva ha jajapo, ikatúta pe tekove vai jaheja, ñañetransforma. Hetaitéma che ahendúva mba'éichapa Tupã Ñandejára oipytyvõ umi omoñe'ẽva ohesa'ỹjo ha ojapo ko Bíbliape he'íva. Cháke pe Pytu Porãmbáva Espíritu Santo oĩ voi ñanendive ñanepytyvõ. Umi imunda va'ekue omomba'e Kirito Jesúspe hekovépe ha ndojapovémai. Umi ika'u va'ekue, umi otantea va'ekue pe ñana vai droga ohejapa ha oiko chugui hénte mba'e porã. Omoañete rupi Kirito Jesúspe hekovépe, héẽ, pe vy'a'ỹme oĩ va'ekue ovy'a kuaáma. Ha pe ojepy'apy va'ekue oreko py'aguapy. Umi ija'e'ỹ va'ekue ambue rehe ohejarei operdona ha ivevuipápe hekove. Ha péicha heta mba'e jahypytykuaa jajapórama jajapóramo la Ñandejára ñe'ẽ. Héẽ, pe ñande rekove ipyahupa jey, ivevuipa, néina nde avei reñekarama ko'ã ñe'ẽ me'ẽ promesa rehe. Héẽ, ñamoñe'ẽ la Biblia ha ñahesa'ỹijo ha jajapo pe he'ihaichaite. Cháke he'i oĩ la Ñandejára ñe'ẽ ko Segunda Timoteo capítulo 3, versículo 16 ha 17-pe péicha. Toda la escritura es inspirada por Dios y útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia, a fin de que el hombre de Dios sea perfecto, enteramente preparado para toda buena obra. Upévare ñamoñe'ẽke la Ñandejára ñe'ẽ, ñahesa'ỹijo ha jajapo. Ha upéicha toiko Ñandejára tanderovasa.